rhan Rowbotham, ti yw Llywydd yr Urdd eleni, ti'n ddyn prysur iawn yr wythnos hon. Ydw, yn meddwl fesur, ti gan i wneud. A mae yna lot o ddatblygiadau wedi bod eleni. Ni'n gweld bod tipi Syr ifanc, tipi ar gyfer pobl ifanc rhyw 16-25 bod? Ie, wel, mae'r tipi bawb yn amlwg, dim rhwystyr oedran ar y tipi. Mae'n bwysig bod pawb yn cael y cyfle i mwynhau ar y maes. Ond mae tipi i bobl ifanc, arddegau, wel, ie, aelwydydd pawb. A pa fath o bethau sy'n digwydd yna wedyn? Nes i alw heibio ddoe, ac oedd syr yn proposal yna. Felly mae pob math o bethau yn digwydd. Mae yna sgyrsiau, mae yna drychau, i chi cael recolir, sychu gwallt, mae cyfle i chi chargio'ch ffôn, crefft, cael crefft, rhoi be bynnag chi eisiau gwneud at ei gilydd, pob math o bethau. A nos Wener, nos fory, mae yna noson fawr wedi cael ei threfnu. Gig cyntaf Eisteddfod, ie? Ie, mae gig gyda Cymdeithas yr Iaith nos fory, ac yna gig gyda bwrdd Syr ifanc ar y nosadwn. A ti'n chi gweud bach mwy am y gig hynny gyda bwrdd Syr ifanc? Ie, wrth gwrs, mae'r gig digwydd ar ôl cystadlu ddod i ben nos Sadwrn, Candelas, Mellt a'r Brandana bydd yn chwarae. Mae hefyd gyfle i chi brynu tocyn pecyn penwythnos, sy'n golygu gewch chi ddod i wersylla. Mae'r tocynnau wedyn yn ddilys wedyn o'r nos Wener i'r bwrdd Sul pan fydd fawr yn adre. A di'r tocynnau mynd yn dda? Faint ych chi'n disgwyl? Ti'n be? Sa'i di checo trwy'r wythnos. Ond dwi'n bod siarad gyda pobl, aelwydydd, Inca, maen nhw yn bwriadu ddod. Dwi wedi siarad gyda disgyblion Esgarmon, a maen nhw'n edrych ymlaen. Felly na, dwi'n meddwl fi yma, dwi'n bod y bobl yma edrych ymlaen yma. A ti'n sôn ychydig yn y gynhadledd yn gynharach, gwaith dyngarol fforwm bwrdd Syr ifanc. Ti egluro bach am hynny, eich gwaith chi gyda'r argyfwng y ffoaduriad? Ie, wrth gwrs, mae gwaith dyngarol yn bwysig iawn i'r mudiad. Yn amlwg, mae gennym ni neges heddwch i Gymdeithas Da sy'n digwydd pob blwyddyn. Ni'n cael lot o trafod am hwnna ar y maes wythnos yma. Ond o ran gyda'r bwrdd, mae'n gwaith dyngarol ni yn fwy o gefnogi a codi ymwybyddiaeth o'r sefyllfa. Felly mae yna sgyrsiau Syr ifanc sy'n digwydd dydd Iau digwydd ar dydd Sadwrn ar amryw o bethau. Am heddiw, thema bydd fforddiad a'r sefyllfa, beth allwn ni wneud i helpu. Mae gennym ni Casio William o Oxfam Cymru a Catrin Wydger o Bobl o Bobl. A gobeithio trafod am y sefyllfa, beth allwn ni wneud. Bethau fel eich, mae'n bwysig iawn bod ni yn helpu. Mae'n bwysig iawn bod ni'n cael ei gweld yn helpu. Pobl eraill wedyn yn defnyddio hynna fel sylfaen i cydweithio. Mae gennym ni fen lan yn y tipi sydd yn cymryd bwyd i roi i bobl i mwyn allu roi mewn container fydd yn allan i sy'n cyn i